Kei te rere petapeta mai ngā kupu poroporoākī i te korowai whakaewarangi o te ao Māori ki te pou amorangi o te Hāhi Mihingare, te māngai mō ngā tamariki whakaraerae, me te kaiwhakapāho tautōhito, arā ki a Tākuta Hone Kaa, i mate mai rā i te mate pukupuku i te hōhipera o Tāmaki Makaurau inā pō. Koinei tētahi o ngā wā whakamutunga i kite ai tātou i a Hone Kaa. Koi wareware koe, Ka noho koe i te tēpu o te rēwera ki te kai, kia roa tonu te kakau o tō pūnu. Ē, he pērā te whakatūpatoka i roto i a au. Ahakoa tona pakanga ki te mate pukupuku i te Kirihimete, kotahi tonu tana kaupapa, he tautoko i ngā tika a te tamaiti. Ehara ko rātou kei te patu i a tātou tamariki, ko tātou tonu anō. Hei āhea rā tātou e oho ake ai ki te kapo i te wairua o ngā koroua rā, kia hoki mai ai tērā taha o te mana, o te wehi, o te ihi. Tērā pea ko tērā mahi āna te take i hou ai tōna rongo ki te ao, i te wā ka tū ia hei toihau mō te Rōpū Tamariki o Ngā Mana Ririki. Be it wearing his cloth, whatever and I I have been really really sad to hear. I whānau mai a Hone Kaa i Rangitukia i Te Tai Rāwhiti, ko ia tētahi o ngā tamariki 13. I kuraina ia ki te kura tuarua o Hato Tīpene, ka whai i tōna taha hāhi i te kura pirīhi o Tāmaki Makaurau. Kātahi ka peka atu ki te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau. I te huringa o te tau 2000 ka aruaru ia i tana tohu kairangi i te Whare Wānanga o Harvard i Amerika. He has been an inspirational leader for so many of us for so many years. He has never been afraid to challenge the status quo. Ko tona korōria nui pea ko tona hāhi mihingare, he pou, he kaiako ki te hākerekere, he kaipoipoi i te tokomaha, ko Hera Clark tētahi. Poino tana kōrero ki a au, ā, kei a koe te rākau, kei a koe te kā. Ā, nā, me mahi a koe ngā mahi, ā, kia oti rawa. About breaking free from the shackles of racism. I tōiri tōna reo i roto i ngā kāinga huri noa i ngā tau 80, nōna tētahi o ngā kanohi o te reo tātaki o Aotearoa. He tino kaha e ki te āki ana kia whakamanatia tō tātou reo. Koirā tana, tana tino takoha ki te reo pāpāho. He koi te hinengaro, he koi hoki te arero, kei noho kāwareware i a tātou, he autaia ki te whakakata i te tangata. Ko te kurī oho e kainga ana e te kutu, nē, koia te kutu. Koia te kutu hei whakaoho i te kurī kia ngengere ai. Kia rongo ai te kurī i te auē a ētahi atu. 70 ōna tau ka hinga nei, ka mahue mai ko ana tamariki tokorua, ngā mokopuna tokotoru, me tana hoa rangatira a Jane. Hei āpōpō ka tū tētahi karakia mōna i te whare karakia o Tātaihono, hei te ata o te Rātapu ka haria ki Rangitukia, hei te ata o te Tūrei whakahokia ai ia ki te rua kōiwi o ōna mātua tīpuna.